Azul, azul fell-awen, ɛeslama-nwen ɣur Jimmy Sara Cuisine, s lferḥ d ameqqran, d ameqqran, d ameqqran i d-uɣaleɣ ass-agi-ni ɣer-wen. Akka la tettwalim, yani dagini bdiɣ-t-id ciṭuḥ ad twalim. Semmeḥt-iyi. Voilà, akken i wen-d-nniɣ, ass-agi-ni xedmeɣ-awen-id, c'est un crème brûlée i wen-d-xedmeɣ ass-agi-ni, akka la tettwalim, ma nniɣ-awen d tawḥid, d tawḥid. Yani d la recette isehlen maḍi, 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 ur tesɛi ara akk les ingrédients. Ihi, ad ken-ǧǧeɣ ad twalim amek i tt-id-xedmeɣ. Tanemmirt-nwen. Voilà, ihi, acu i s-xedmeɣ? Dagini sɛiɣ lkas uyefki, dagini sɛiɣ lkas n la crème liquide. La crème légère, wali anwa sxedmeɣ nekkini. Hata, d wagi sxedmeɣ, yani d Soummam. Hata, 12% matière grasse. Hata. Hata, akka la tettwalim, voilà, parce que ẓriɣ ad yi-d-testeqsim ad d-tinim acu i tesxedmeḍ. Ihi, d tagi sxedmeɣ di lqis, qasseɣ s les grammes, s les grammes, acḥal i yi-yewwi? Yewwi-yi 225 grammes. Wagini qasseɣ-t akka, qasseɣ acḥal uyefki, acḥal n la crème légère-agi. Wagini 250, wagi 225, wagi 225. Akkagini. Voilà, ɣas win ur nefhim ara, ad yi-d-yaru, ad s-d-sfehmeɣ. Voilà, ad ten-smareɣ i sin yid-sen. Voilà, ad ten-rreɣ ɣef lgaz. Dagini, acu nniḍen i ḥwaǧeɣ? Ḥwaǧeɣ dagini, smeḥt-iyi, nnefṣ n lkas-nni, lkas-nni toujours s wacu qasseɣ, nnefṣ n sskeṛ, nnefṣ, parce que ur yettiẓid ara mliḥ, ṣafi ad s-nexdem nnefṣ n sskeṛ. Ad s-rnuɣ taquciṭ akkagini n sucre vanille. Ḥawlet-as la vanille, la vanille, la vanille, la vanille. Dagini ad sxedmeɣ tlata n tmellalin, mais dagini d awraɣ-nni kan ara sxedmeɣ, hata. Ad twalim, kkseɣ-t-id. Voilà. Yiwet. Itnani. Skerfjeɣ-tt tmellalt-nni, ay bik xedmeɣ ɛeggu. Ha-tt-an truḥ ar daxel. Daba ad tt-id-kkseɣ akkagi, maɛlinac. Yani truḥ, ha-tt-an terreẓ daxel. Ad d-ɛawdeɣ tayeḍ. Voilà, ddmeɣ-d tayeḍ, maɛlic. Ha-tt-an ur ffireɣ ara fell-awen. Nxeddem akk les bêtises. Ulac win ur nxeddem ara les bêtises. Voilà, tis tlata. Ad kkseɣ wagini, ad ḥwiǧeɣ i wayen nniḍen. Ulac acu yettḍiɛin. Et voilà, nniɣ-awen, ḥadret, ḥawlet-as la vanille, la vanille, parce que iḥemmel la vanille. Voilà, dagi ma ur tesɛam ara sucre vanille, maɛlic, xedmet-as kan la vanille, l'essentiel ḥawlet-as la vanille, voilà. Bas yessefsi akka. Mačči dɣa alamma yefsi, yefsi yerkelli, voilà. Tura dagini, ayefki-nni, nniɣ-awen akken kan, ad d-yebdu kan akka ad d-yerkem ciṭuḥ, tekksem-t-id. Voilà, ad t-id-awiɣ dagini. Dagi tura ad t-ssexlaḍeɣ ciṭuḥ, ciṭuḥ, ciṭuḥ kan. Yeshel yeɛni, yeshel ad yettwaxdem, voilà. Ur sen-tesmilay ara yerkelli neɣ muc ad tmellalin-nni. Voilà. Voilà, deg-s tura akkagini, sskeṛ-nni ad yefti. Voilà. Acḥal ayagi sewsaɛeɣ ad t-id-xedmeɣ, ad t-id-xedmeɣ, ça fait longtemps ur t-id-xdimeɣ ara. Skiddibeɣ ara fell-awen. Ihi, xdem ddwa, xdem ddwa, xdem ddwa, ad tafeḍ iman-ik. Et voilà. Hata, ma txedmeḍ akkagi déjà, bɣiɣ ad ḥebseɣ la vidéo, ad twalim. Smeḥt-iyi kan. Et voilà, dagini, akken ayen tesɛam, ayen tesɛam ad yuɣal ar lfur akkagini, ur yettruẓu ara, ar tetten. Voilà. Atan nekk sɛiɣ wigini. Sɛiɣ yeɛni les marrons-nni. La, sɛiɣ les marrons-nni. Bon, maɛlic, ddmeɣ-d wigi yuɣ lḥal. Voilà, ad ten-nerwi akk akkagi, ad ten-nɛemmer. Tura nwala acḥal ara yi-d-iffɣen nekk deg wigi, ma ẓriɣ. Acḥal ara d-iffɣen. Yeɛni ilaq ad yeččar. Ad ṭṭfeɣ kan rebɛa. Et voilà, walit, dagini, nniɣ-awen ffɣen-iyi-d rebɛa. Rebɛa kan i ḥwaǧeɣ. Ay, ay, ay. Dagini xedmeɣ-d aman yeḥman. Bɣiɣ ad kkseɣ akkagini bac akkenni ur ttsemmireɣ ara fell-as. Voilà. Ad ṭṭfeɣ lmul akkagini, anda wen-ihwa rret-ten. Ad t-nerr akka. Voilà. Seḍsayeɣ, qqareɣ rebɛa kan. Qqarseɣ akk tikwal. Voilà, ttaččareɣ ara mliḥ. Hata, twalam-d amek. Yerna rɣan waman-agi. Voilà, walit-d amek. Hata, ilaq ad d-wwen akkagini. Et voilà. Ihi, ad nerr ɣer lfur, teẓram acḥal? Ḥesbet-as 45 minutes. Mi yewweḍ 45 minutes, c'est bon. Kkset-ten-id, mi t-id-nekkes, ad twalim amek ara ten-nkemmel. Et voilà, ihi, wwan-d, c'est juste dagini kan, ḥadret, mi ara yili wwan akkenni, ǧǧet-ten qbel ad ismiḍen. Dagini, sɛiɣ sskeṛ-agini marron, voilà, wagini. Ma yella win ur nesɛi ara wagini, sxedmet winna normal, cristallisé-nni normal. Ma yella diɣ ur tesɛam ara apistolet-agini, xedmet-as acebḥan-nni, winna normal sskeṛ-nni, ceɛlet-as i lgaz-nwen sufella, mi ḥadret ɛasset-tt, parce que winna dqiqa yettruɣu. D'accord? Dagini tura, voilà, ad s-xedmeɣ sskeṛ-agi wen-nni. Hata sufella. Hata. Voilà. Voilà, voilà. C'est juste kan akkagi. Voilà, ad ṭṭfeɣ apistolet. Hata. Ay, oh, yerɣa-d ufus-iw, ur yexdim. Voilà, ad sen-id-kemmleɣ akk akka. Et voilà, atan ihi amek i d-iffeɣ, deg mi sserɣeɣ akken sskeṛ-nni. Voilà, ma nniɣ-awen yeffeɣ-d d ttewḥid, d ttewḥid, ha, voilà, ad t-id-xedmeɣ zdat-nwen, ad twalim. Ah là là, yexdem dagini. Ah, waw. Walit amek iṭṭef iman-is. Ma nniɣ-awen d ttewḥid, d ttewḥid, ad t-id-ɛerḍeɣ. D ttewḥid, d ttewḥid, d ttewḥid. Ihi, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi teqqimem yid-i almi d taggara n la vidéo-agi. Fkiɣ-awen sser, ǧǧiɣ-ken di lehna. Ṣaḥḥa lfaḍur-nwen, ṣaḥḥa Remḍan-nwen, ṣaḥḥa ṣṣḥur-nwen. Ǧǧiɣ-ken di lehna, tanemmirt-nwen.